Tere! Tulime täna Paunküla veehoidla äärde. Vaatame, kas siit tuleb särge või mida siit tuleb. Et siin pole nüüd paar aastat vist käinud. Või nii, umbes. Ja, et siit mööda metsarada veame oma kola kohale ja päss vana loom magab täna siin autos ja meie magame telgis. Et... Vana loom! Ja, päss ei taha telgis magada, selge vaigeks siin autos on pehmem ja mugavam. Ikka see sama vana kunagi Rimi kampaania käigus saadud telk, aga see on juba nii räbal, et me tahame varsti omale uue telgi osta. Et seal all on järv, me oleme siin üleval kallaku peal. Et seal all ei ole telki panna kuski. Paneme kohe telgi ära, õhtuli viitsi enam. No, siis kui kala ka veel mingil põhjusel tulema hakkab järsku, siis on igavene jama, siis ei taha kuidagi sealt järve äärast ära tulla ja pigem ennem kõik muud tegevused ära teha, kui järve äärde minna. Päs teeb siin ka mingisuguseid muid tegevusi juba ja... Kogun kütet! Kütet kogun! Päs teeb neid vajalike toiminguid, kõige tähtsamaid toiminguid. Varjab seal näe, vaata, varjab seal selja taga nüüd. Varjab seal selja taga. Pärast hea vanaemal näidata, mis oli. Siin on siis nüüd kolm tonka õnge ussiga sees. 10 minutit, midagi pole toimunud, see nii kaua tegin siin sööta ja päss ja osid on siin, siia söötsime sisse. Särje sööta, spets särje sööta, vaatame. Kas hakkab midagi tulema või ei hakka siis? Ja ma siin nüüd leidsin mingit amiiri. Poisid leiavad pidevalt mingit kalameest ja kaotatud varustust. Ma leidsin juba ühe mingi konksu. Risto leidis Landi, Rauno leidis mingi konksu. Ja mina leidsin mingi hauki või mingi... Pärast näitad ka meile, eks ole, mis sa leidsid. Me nüüd hakkame püüdma. Panen kaamera ära korra käest, vaatame. Söötan 5 minutit sees olnud, et kas siin hakkab midagi tulema. Päss muidugi super kalamees suutis juba puu ots ajada siin. Mul on tunne, et ma pean selle järgi siin rohkem valvama täna kui nende kohe väiksema poisi järgi, et me oleme 3 lapsega täna jälle, et pässil on kogu aeg kuskil puu otsas kinni, võibolla lihtsam see oksad siit kohe maha saagid, et aga jah, hakkab vaatama, mis siit tuleb siis. No nii, tänase päeva esimene kala on särg ja selle sai Rauno. Tuleb veel, kohe võtab, ai. Päris ilus korralik. Mul võttis ka kohe, vaatame kohe. Pässil võtab. Ops, pässil särg. Äiksem kui võinu. Mul tuleb ka kohe. No ma selle ära sen tagasi. Issil ka esimene. No ei saa. Nii õhkralt toimetamist oli vahepeal siin. Kõik tõmmasid mitu tükki, ma ei jõudnud korrat jookse kõigega korraga, kaamera ja kõigega. Aga põhimõtteliselt jah, mingi jõhker parv käis korra alt läbi, kõigil järjest tuli täitsa korraliku särge. Ja mina ei jõudnudki sellel ajal lihtsalt õnge vette see paar minutit, sest et siin nii palju oli muud toimetamist. Aga noh, nüüd panime sööta juurde, tundub see parv tegi esimese sööda kõik tühjaks alt, nüüd panime sööta juurde ja nüüd jälle tasapisi siin nokivad. Raunal vist võttis praegu isegi. Jaa, Rauna kuule. Tõmba. Ai, ei jäänud otsa. Okei. See võtsi nii vaidse. Muidu võtab. Ma ei oleks siin tõmmad, sest ei läinud vee jaoks. See lahti vaatas see. Ja ma ei oleks. Uvitav, et päris kalda äärest võtab Raunal siin. 4-meetrise õngega. Aga hea küll. Ma tahan nüüd ka kalale hakata, ma pean kaamera ära panna, meil ei ole siin kedagi, kes filmib. Ma siin vahepeal oksana ajale panin selle, aga just see hetk ei tulnud ja eks vaatame edasi hiljem. No tule näita päss. Ei, Rauna sai. Ma panin just kaamera maha, sest et hakkas jälle jutti tulema. Hakkas jutti tulema jälle ilusat särge ja näed kohe. Et nüüd ma jätan kaamera jälle korra filmima siis. Vaatame, näitame kõik kaamera ette, kui saame midagi.
ja tuleb väga ilusti praegu. Rauno püüdis selle kinni, muidu oleks minema jooks. Väikse sööda lisuga tuli isegi. Saab päss korrat kõige rohkem kala. Ei tea, täna suitsused näpud vist töötavad hästi jälle. Üles. No nägid. Oksa külge kildi kohe jälle. Oot. Ma pean nüüd kamera ära panema, vaatame, saame selle lahti sealt. Mis sa siis said hästi suure? Noh, mitte hästi suure, aga üks, noh. Vabla särge tuleb, et siin Rauno saeb puid, meil särge tuleb ikka, kõik on nagu peab. Et näe, koival tuleb kohe. Läks otsast ära. Parv on all ja jälle siin käib nagu hooti niimoodi, et tulevad, lähevad, aga siukene väike nokitsemine on nagu kogu aeg. Et see kord on oht, et saame selle aasta kõige suurema saagi. Äkki teeme 10 kilo täis või, mitte arvata. Jah. Putid, teeme 10 kilo täis. Tavai. Eks vaatame hiljem. Mis sa siis said? Mina sain päris nagu okei särje. On ilus. Jah. No minu arust on täitsa ilus. Ja midugi emme sai ju. Praegu tuleb jube hästi. Kes on saanud kõige rohkem kaladena? Vana isa. Jaa. No võtta, praegu püüab seal. Risto, mis sul on siin? Ma kolen kalamehe prügis ja siis pean loodi lükkasse. Nema siin lükkasse. Ja siis ussikarbid, mis kalamehed on jätnud siia. Järveärde vedelema on kalal käinud, aga pole neid tühju ussikarpe koju kaasa võtud, jah? Jah. Pole ära ka põletanud, on jätud siia võssa vedelema. Rist on tegelikult päris palju, mingi 4 sellist karpi on veel leidnud. Kõik on ära põletanud. Ja Risto korjab vahepeal sodi. Jah, Risto on väga tubli. Korjab siit usas sodi ja põletame kõik ära, on ju, Risto. Prügi ei tohi jätta maha vedelema, kas tuleb ära põletada või tuleb koju prügikasti viia, eks? Mis sa nüüd siis said? Ahvena hästi suure mingi. No näidake, oota. Oota. Päris suur. Millega sai ma sain mingi voglaga. Anna lahma katsun ka kolaks. Sükene volaske. Ai, usugi, et sa saaks selle. Emane. Ei, jah, emane. Ei teagi. Nii. Nüüd ma sain olet tänase kõige esimese kala, sest igal ma täna ei olnud kunagi saanud kala, sest ma ei püüdnud ja nüüd sa ei näe sukese. Päris pürakas särgi on jõurista. Jah, see päris kõvasti lahveldas. No võt, oli kohe raske välja tõmmata, nii. Ja vaata, nüüd praegu ka lahveldab. Aga vaata, siin nina kuskil juures on kaks plakine. Päris ma just panin kaks vaka, kohe vaka, aga saaki sükkese mulaski. Nii, tundub, et vanaisa tuli viinalonksu võtma, aga noh, see selleks. Tähendab, lõke on meil nüüd siia kolitud ja siis hakkame süüa ka tegema lõpuks, et kaua sa jaksad ainult kalastada. Natuke tahaks süüa ka. Me pole päevad sa tegelikult söönud. Jaa, et teeme väikse sooja toidu, et siia sõites me sõime mingid niukest rämpsu, mingid sokolaadi ja mingisuguseid kiireid küüslaugu leibasid ja värke ja et noh, pole nagu midagi söönd. Et hetkel tundub, et tekis väike paus, et siis teeme väikse kiire söögi ka ära. Jaa. Vanaisa jõi oma viinalonksud ära, nüüd ta pealgima, et ta vette ei kuku. Noh, tähendab, eks me kõik ootame, et ta vette kukub, niimoodi saab jälle mingi ägeda klippi, aga selles mõttes jälgima, et midagi õnnetust ei juhtuks. Aga meie samal ajal
siin siis soojendame purgitoitu. Teeme purgitoitu ja võiks ka ise ka teha, aga noh, pole aega. Kui meil on juba päris palju suupereid ja sellest salvestist on ennemgi juttu olnud. Salvest. Ikka veel ei ole meile purgitoite või midagi saadetud, on ja. Me oleme teile nii palju reklaami teinud juba. Okay. Äkki korona pärast. See selleks, nii. Siin on nüüd süsa juba hea all. Ei tahagi tule peal teha. Kivid on siin... Vett alla sellepärast, et see põhja kõrbeks, sest muidu see kipub põhja kõrbeva. Jaa. Laps, on su vett alla. Kivid on juba nii kuumad siin ümber ja tuli on juba tükka aega all olnud, et me praegu kohe uut lõket peale ei tee. Et laseme siin süte peal kaks toitu soojaks järjest, ma arvan. No. Ja ma siin sünn soojakas juustuga. Et kõhud on nii tühjad, siin lihtsalt ei saa... Päev otsa lihtsalt... pole söönd. Päev otsa pole söönd, jah. Lihtsalt ei saa... ei saa ju õngest eemale minna, kui kala võtab. Ja kala võtab siin Paunküla veehoidla ääres nii hästi praegu, et ei ole võimalik järvest eemale saada. Aga nüüd, no, olude sunnil teeme ikka väikse söögi vahepeal. Siis söödame jälle unniku sööta sisse. Täna sai 10 kilo. Ja kus juures? Bobo! Kas keegi meid Bobo kalastuspoest ka vaatab? Kirjutage kommentaaridesse, et Bobo kalastuspoest ostsime siis 10 kilo kalasööta. Täna juurde, seal müüakse 10 kiloseid kalasöötasid ka, nende kilo hind on natuke odavam. Äkki saamegi 10 kilo, kui ostsime 10 kilo sööta. Mingi kuldne reegel rääkis küll kunagi, jah, et mitu kilo sööta sisse viskad, vähemalt nii palju kala saad. Aga ühesõnaga saime sealt odavama kilo hinnaga kala sööta siis ja meil veel eelmisest korrast oli mingit sääre sööta järge ja kui see otsa saab, siis see on selline universaalne karplaste sööt. Siis paneme sealt 10 kilosest kotist ka midagi veel sisse. Aga eks me näe. Eks me näe, kas saab otsa või ei saa. Ja ega midagi, jääme ootama, millal süüa saab. Läheb siis järgmine toit, järgmine purk. Sest päss sööb see. Selle pärast, et jah, päss ehk vanaisa paneb seda esimest toitu seal. Tal on vaja vahepeal süüa selle pärast, et noh, kõvade jookide kõrvale muidu me näemegi. Jälle, kuidas päss vette kukub, aga kui ta täna siiski vette ei kuku, siis me võime meenutada seda... Argo jälle! Seda momenti, mis kõigi lemmik on, et mida kõik alati ootavad. Et, no, keegi lemmik. Tegelikult ei ole midagi, päsile meeldib. Siin natuke lõõbime nii sama, et ega me nüüd mingi ei mõnita pässi või midagi. Et, no, natuke nalja teeme lihtsalt pässiga siin, aga pässi pahanda. Et, no. Ärge muretsege, et päss nüüd pahandab. Me teeme kogu aeg nalja üksteisega siin niimoodi, et pässiga lihtsalt saab nalja kõige tihemini. Vana on väga tige. Filmin praegu edasi telefoniga, sest GoPro laadib üleval autos. Aga siin on meil probleem. Tuule suund muutus. Meil hakkab siin mingi pilv kõrkeid vanasid peale tulema, me sisse söödetud koha peale ja kõik need olid seal nurkas ennem ja nüüd need tulevad siia peale meile ja mul on üks idee, aga sellega tuleb kiirelt tegutsuda ennem kui see jama siin täis on, nii et asume tegutsema. Selle idee jaoks on meil vaja kiirelt ühte kuivand kuuske või mingit kuivand puud ja siin üks maas vedeles. Midagi sellist, mis vee peal ulbiks. Et teeme kiirelt selle kuuse väiksest okstest puhtaks ja siis vaatame järve ääres edasi, mis me sellega teeme. Asi päris jama. Juba on kõik siin ees, aga ei ole midagi. Meil on siin üks nöör. Nüüd see puu, mis me võtsime ja nüüd läheb käiku väga lihtne Pythagoras. Ehk siis kolmurga värk. Kohe räägime edasi. See on siia jämedamasse otsa. Kiirelt
nööri kinni. Peab improviseerima, kui asi jamaks läheb, midagi ei üle. Et seal roiku otsas on nüüd see nöör, mina olen siin. Vanais on seal. Ja nüüd, kui siit poolt see kõik see jama tuulega tuleb, aga see roigas on seal kinni, niimoodi, siis see läga ei saa sellest roikast mööda minna. Siin juba pisikene sükkene sopikene tekib nii kui näete, et kõik jääb roika taha kinni, aga hiljem vaatame edasi. Mul on tunne, et me peaks väikse pikenduse panema sellele roikale veel, et mõne meetri veel püügiala juurde saada. Ja vaatame siis hiljem edasi, kuidas see sodi siia taha koguneb. Näete, juba toimib, aga lihtsalt natuke väheks jääb. Ja nüüd võtsime juurde pikenduse. Et teeme süsteemi pikemaks, et me saaks kaugemale visata. Midagi muud polegi vaja teha, kui lihtsalt 3-4 meetrit pikendust külge siduda kiirelt teibiga, improviseerime. Ega siin ei ole. Kui sõike jama juhtub, siis siin ei ole midagi teha. Saad hakkama kaiverit tegema. Nii. Ops. No nii. Korras. Ja teine. Vats ka. Ma vihkan neid kileteipe. Kui korra selle otsa ära kaotad, siis siis on kõik, no mida? Ja siin. Saa nüüd kättes, jah? Nii, saime. Ja läheb siit teiselt poolt. No. Ei lähe, väga puu. Nii, jah. Lükkame ta lihtsalt kaugemale sisse. Nii. Nüüd võime sama hästi selle otsa juba siia natukene kindama pinna peale ka jätta. Ja vaatame, kus see teine hakkel oli see rull. Nii. Tõmbam pingule. Ja tõmbame ta pingule näiteks siia ja ühe roika külge. No nii. Ja nüüd vaatame, kuidas saame püüda. Teised tulevad ka ülevalt tagasi. Kõik käivad seal akusi laadimas kordamööd autos. Ja meil, näete jah, süsteem täitsa toimib. Kõik meie sisse söödetud ala on ilusti sodivaba. Ja kõik see sodi jääb sinna taha. Natukene lükkasin veel seda roigast. Ikkagi seda pikendatud roigast juba vee poole, sellepärast, et tahaks ikka natuke kaugemalt püüda. Ja panime siia nüüdsed toed ette. Kõik see ala on siin seda sodi täis ja me ei tea kunagi, millal tuul muutub ja kuhu see sodi liigub, aga vähemalt praegu saame püüda. Ja tundub, et tuul on ka natukene selles mõttes vaibunud, et enne siin lainetas kõvasti, oli raske näha seda võtmist, aga nüüd on natuke parem. Nii kui näha, meie süsteem ikka toimib veel. Meil on siia omaette bassein moodustatud. Malts meile siia peale ei voola, kõrred. Ja särge ikka aegajalt iksub, aga hakkab pimedaks minema. Kaamera teeb jälle raudselt selle pildi nii heledaks, nii kui oleks mingi umbes kell, mingi ma ei tea, 3-4 päeval on ju. Tegelikult on kell juba, mis see kell on, kui vaatan. 7. Kell on 9. Päris hämar juba. Ja mina lõpetasin oma püügipäeva, aga siin veel kaks. Oh! Luik. Luik lendab, jah.
Et siin veel Rauno ja Päss. Ja vanaisa. Ja veel püüavad, aga ma arvan, et ma lõpetan tänaseks ära. Lähen teen süüa midagi, ega siin pole aega olnud väga süüa. Jääke, mis siin poiste kõrvalt on jäänud. Ja siis vaatame seal pool edasi pärast, et mis me siis süüa teeme ja mis siis üldse saab. Räägime natukene tänasest päevast ka, et kuidas kala on tulnud ja nii edasi. No, poisid tahavad seal laulda midagi. Et peale pikka kalapäeva mõtlesime, et õhtu siin lõhke ees oleks huvitav paar törtsu laulujaru lasta. No nii siis hakkame. Metsa meerel väike maaja hõlmab Värna puude all. Õitseb toomingaia taga, varsa kapju allikal. Seal kord minu koodu kõike. Aida! Mulle see sõnutas. Ammu oli see, kuid mu koodu paik nii kallis, iialgi ei unune. Ja põppati. No, last on. No, kutid, te ei tea seda laulu, mis vanaisa laulab või? Mis sa meelel väika vaja? Teate ikka, jah. Rauno teab kindlasti ja teab ka Risto. Muidugi. Kus see päis nüüd tuleb? Päis, kurad! Värg! Jaan, märg! Mis sa nalja teed nüüd? Ma ei tea, et siin... Veesi! Päis, kurad! Ma ei tea, et siin veesi joo! Mina veel! Kus ma ei tea nüüd? Lõpeta! Langed ka! Ja ikka päis käib vees ära! Ai! Nüüd käib tules ka ära või? Ei! Ära lõverda! Ära päis pulli tee! Kes kuna tahtus koera sama peal? Mis? Ära nüüd jahmerda! Nüüd on jama, kuule! Nüüd tuleb ära kuivatada! Me ei saanud õiget hetke... Me õiget hetke ei saanud peale, aga päis sattus segadusse sellest samast sogast, mis siin vee peal on, nendest kõrketest, ei saanud aru, et siin ei ole maa. Ja nüüd on... Nii olad märjad, noh. Nüüd on jama. Jama ei ole midagi. Nüüd on jama. Nüüd on jalad märjad. No, praktiliselt see põlvini. Ja nüüd, noh, sossiklubi kingad on nüüd ka märjad, et nüüd ei jää midagi üle. Nüüd on firma kingad ju. Sossiklubi kingad on märjad, nüüd ei ole midagi. Nüüd tuleb... Ei, lõk, päis. Lõkk äärde ja jalad paljaks ja kuivatame kingad ära. Muidu on öösel külm ja homme on ka veel kalapäev. Ikka juhtub, pole midagi. Mul just hakkas soe ja nüüd jalad märjad. Ma arvan, et õngleks koskis ja ma kuulsin mingi... Aga laulame veel. Laulame pärast. Õng ei läinud katki, aga lihtsalt... Kurat, ja mul tundi ettegi, et siin on vees. See puru. Siit niimoodi eemalt vaadades tundub tõesti nagu maa, et noh, ei ole midagi teha. Kus see ang on? Eetsam laen jälle. No, vähemalt päistagi pulli jälle, noh, ei ole midagi. Peal selle, et oskab laulda. Jah, noh, kuivatame ära ja elame edasi. Magama mineku aeg siis. Päis, ehk vana ei saa. Pandi autosse magama. Ja me jääme siia telki, et vaatame siis omikul edasi, mis ja kuidas. Särge sai täna rebitud päris kõvasti, kaaluliselt ei oskagi veel öelda, aga homme on meil ka natuke mõni tund veel aega ja siis
siis püüame juurde ja kaalume ära, palju me siis saime lõppkokkuvõttes. Aga okei. Ja tööd ja homme näeme. Hommik on siis. Ja kutid on siin öösega. Teid ukse ette veerinud mõlemad. Siit. Ja pässi põlegi. Ufod on äkki pässi minema viinud või? Peab minu vaatama, äkki peab kala hoopis. Päss on päris varahan õnes. Näe. Ufod on pässi siia toonud hoopis. Ma panin kinni, ma käisin juba selle ära. No, kuidas on hommikul? Kala tuleb või? Mitte mingit tonksu. Mitte ühtegi või? Sööda mis. Huvitav. Ammu juba püüad. Just tuli. No, no siis tuleb sisse sööta. Ma ei paar peomist panin. Jah. Nüüd on päike mõned tunnid. Siit paistab peale enne kui metsad avarjule. No, esimesed hommikused. Või esimene hommikune. Esimene. Enne ei olnud midagi, kui sisse see söödetud, siis hakkas midagi toimuma. No jah, hakkame siis katkuma. Ja, siit on hea ilus vaade praegu. Ujuvad siin kõik. Ujuvad. Ja, täna tuleb päris... Ei noh, mis täna? Selle tripi käigus tuleb päris hea kogus ära. Täpselt ei tea, pole veel kaalunud. Eilised tulemust ei kaalunud. Täna ka veel natukene siin aega püüda. Eks me näe. Praegu võtab päris hästi. Ikka natuks jääda kõik tiksub. Teised pole veel ärganud. Mis see kell oli siin? Ma vaatan. Pool üheksa. Aga siin on hea uni küll. Mina magasin ka jube hästi täna. Ei tea, mis siin on. Ma olen kuuest üleval, aga täna ärkasin kohe 2 tundi kindlasti hiljem. Jah, siin on hea aura sellel kohal. Ei ole. Päris ilusat särge rakkad, jah, tuleb näid siia poole ka. Ma olen suurem. Muidu olid ikka natuke väiksemalt. Üksed, jah. Noh, see on ju oblaks hea särge. Sa siit täpselt videost aru kindlasti, kui suurde on, aga noh, käed hoides ikka on ikka kala. 20 senti või natuke üle. Jah. Muidu olid ikka väiksemalt, nii hakkab kenamaid tulema. Oos ikka särge. On küll. Oi, oi, oi! Jäpäs! Jäpäs, kala! Jäpäs! Jäpäs, kala! Päästiseks pani jälle kingaga vette. Said kala kätte ka või ma ei näinudki, ma jäin su kinga vaatama. Auk on seal siiselt august läks siis. Ikka hommikul saab ka pulli. No võt. Kingad jõudsidki juba öösega ära kuivada hommiku kohe uuesti värja. Ei ole veel kuivad. Kohe uuesti. Jalas kuivad, kõige paremini. Jala järg ilusti. Pässin. Noh, kiigutab siin särge omale. Kala nimi on särge. Aga sealt tuleb kalamees Rauno meil üles särganud lõpuks. Mis kell siis? Joha ei tii. 9.29 on kell Rauno. Aga tal on ju... Teised ei ikka magama või? Uskumatu, mis need lasevad õhtuni siin või? Siin on ikka erilise energiaga koht, siin on ikka kogu aeg, jah. Mis kogu aeg tähendab? Siin on ikka siuke uni kõigil. Kõik magavad ainult. No jah, nüüd siis püüame kolmeksi.
Rauno on siin ka mõned särjed juba tulnud, aga nüüd hilised ärkajad tulevad. 9.49 siis. Noh, kuidas magad oli? Nii hea koht oli magada või? Väga sooli, jah. Ma räägin, et õudselt hea uni on siin. No, sul oli ka hea uni rista või? Jah. Veeresite seal Raunoga telgi ukse ette mõlemad ära. No, et... Vanaisa autos magas kaunga. Jah. Me nüüd teeme uuesti tule ülesse. Hommikul midagi süüa ka vaja, aga siin võib kuiv hein põlema minna, kui va arvas, et paneme kõigepealt kuiva heina siia alla ja siis kuuseoksi peale, et seal paistab heina olema siin samas nurga peal kohe. Vaatame siis. Juba suitseb. No võt. Nüüd võib kohe vist panna juba oksi ka peale ja paar puhkumist teha. Ja ongi olemas. No võt. Ja ootame siis viits aja pärast edasi, mis me siin teeme, mingit purgi asja teeme tõenäoliselt jälle midagi kiiret, sest täna tahaks jälle hästi palju kala püüda, nii palju kui võimalik ja kiirelt süüa ära nii kiirelt kui võimalik ja. Nüüd on tee ja kohvivesi valmis. Ja ma kohe panen omale ühe supi, sest ega ma pole väga palju siin selle trippi ajal üldse söönud, et ma olen ühe supi omale selle patiga siia käima, mingi purgisupi. Vaatame, mis siin on. Äkki selle sama, selle janka. Ja. Siin tegelikult me ennem ei ole näidanud, et siin meie telgi kõrval, kus me ööbisime, on kellegi ehitatud onni ka. Rüstam, mis sa arvad, mingi laps on ehitanud? Ise, ma arvan, et omme tuleb siin laps siia. Arvad, jah. Ja vaatab. Äkki laps vaatab isegi meie kanalit. Näeb, et me oleme siin tema kõrval maganud, aga me tahtsime tulla lihtsalt kolama natuke ja metsaela vaadata, mis siin huvitavaid asju on. Et siin on huvitav auk ja sinna alla vaatame, siin on mingi sükkane sügav kraater, vesi on põhjas, kolame ringi, mis veel kõik korraga ei mahu kala püüdma, et ma tulin ka vahepeal siis kolama, vaatama, mis siin on, sealt ülevalt läks mingi rada ka, pärast läheme mööda seda vaatame ka, mis huvitavad me leiame. Oh, on jah ora söönud. Ja vaasa valitsime pannavi hoope. Natuke. Ota, mis loik siin on siis? Nii võt, see vist suveks kuivab ära, aga jah. Nüüd oleme niukses aukus sees. Ja tuulevaikne koht, aga... Millega siin kala ei saa püüda? Ei saa siin üle kala, siin pole midagi, siin mingi väike laik. No lähme siis üles. Lähme kolame veel ringi, vaatame, mis siin huvitavad veel. Me leikime siin mingisuguse mõja. Ei tea, siin kellegi midagi siin on. Vaatame, mis siin sees on. See võib olla see mingi kemmer või... Mingi kemmer, äkki peaks kasutama. Siis siin on väike jäda küll. Ja siin on mingi postkast.
posti asja? Kaitskid. Pole ammu kasutanud keegi. Aga võibolla ma kasutan. Näita. Kuidagi. No näed, suuke hunnik siis tuli meil, et lohistame eemale ja kaalume ära. Vaatame, mis siit siis kogust tuleb. Kaalume siis ära. Jah. Mis lükkad? Kuskile ei saa läbi siit. Noh, nii. Ja ma hoian seda teist poolt nii sama rippus. Emme! Ei ta võist sündistada. Mis ta tuleb? Ma ei näe siit. 9,1. Ja on raputajad ka. 8,9. No, ühesõnaga. 9 umbes. No teeme. Jah, 9 üle isegi kahe. Nad raputavad. Jah, no ütleme siis, et enam vähem 9 kilo kanti midagi. Võibolla tutsu vähem. Ei saanudki 10 kilo. Jah. Sama siin leidsin hästi väiksingi sule selle küljest. Keige pisikesel. Aga et siis pakime oma asjad kokku ja tänaseks siis pärast auto juures lehvitame. Päist saab ka lehvitud. Vaadake keskelt ka, kes ei paista. Noh! Selleks korraks kõik jälle või? Ja meie valustused on siin pakitud ilusti nendesse karpidesse. Kutid leidsid jah, siin mingid lante ja konkse, nii et jube. Ja need karbid leidsid ka. Mingi siin hästi palju mingid. Ja ma end oma lahti jakkad, aga vaadake siit, mis mul on kõik. No selge, ega siis pelege midagi, jälle järgmine kord. Tšau! Kikoegi! Kikoegi! Kikoegi!